settember. Eu n'ha anniversari in october. Was ist dein Lieblingswort? Claudia? E mia mür. Magari. Splerin. Il chan. Stupend! Stupend!